Assalamualaikum teman-teman, saya Elisa Murni dari kelas 8E ingin menjelaskan bagaimana sih cara etika batuk yang benar agar tidak dapat menularkan virus kepada orang lain. Pertama, gunakan tisu untuk menutup mulut ketika batuk atau bersin. Yang kedua, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup mulut ketika batuk atau bersin. Ingat ya, lengan bagian dalam, bukan telapak tangan ataupun punggung tangan. Yang ketiga, gunakan masker ketika sedang mengalami batuk atau pilek. Demikian video dari saya, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Assalamualaikum.